Ærævvахс kæны Nogazı bærægбон, fædıl nыридæгæн rайдыдтой bærәгбонон mадзәлттæ, Абон Хъорнисы уагъд bærәгбонон Концерт. Концерт сорганизаци кодтой қәу фæсивәд Плиты Олегы сәрғләудәй. Өдөнөр Хъойдтой зындгонд артисты код сәгат афта Хуссар Ирыстонәй дар, һәм бақалзак кодтой қәу басты цæрджытæ. Концерт фæхуыдтой республикай парламенты сардары хәдивәк Плиты Александр, стайма зындгонд кафчытай Хъæуы Россия Федерации адамун артист Плиты Нодары. Ком басты адам уылым бәлдісті ләугәй мәстір кухым зәғдимә. Концертун программая зәлідісті ирон адамун автама авторун заржытәдәр, кәсітәфәндагыз сарттой адамы зәрдәтәм. Вәлдай дисі сцена мәкәшіті бафтытта на зындгонд кафәг Плиты Олегы қаматимә кафт. Кәрон бәттәні сабитән митіндада байварста бәрәгбонын ләвәрттәм. Плиты Нодарның күдзақта умәгәскә умәния зәрдәйы кәтфәнді дәрис Ирыстон. Вәй нику дихкәні ярай көрәнімә варзон зәқ цәгат әмә Хуссар фәйдыл. Ногазон халаздар зәрундаз хайдар қаст мақт сыпара кәнат Хуссар Ирыстон зәбә қастынудис хорзбон тәкәнімә Ногазон ногбон тә Ногаз сыгдак суо желаю чистого неба над головой. Оксана Александр, телекомпания ИР, информацион равгъд, Абон.